Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Na madulira amene akunduna amapanga pofuna kuti agule fetereza posatsatira ndondomeko za kagulidwe ka katundu procurement policy. Tinamvapo kuti ndalama imafuna kuti ikagwire ntchito popanga kuti locking price chinthu chimene mwina mu procurement policy yathu ngati dziko kwambiri zimenezo mulika mwina kusatsatira ndondomeko yakagulidwe posalemekeza ma department ena aboma ngati PPDA komanso anti-corruption bureau kuti mwina itirepo diso pa kugula kumeneko. So izi ndi zina mwa zimene akhala ngati kuti zatidziwisa ife dziko kuti kodi anzathu kagwidwe ntchito akumatere, ndipo zimenezi zabweresano mantha kwambiri chifukwa mmene tukamba pano chifukwa cha kunamizidwa kuti tikugulirani fetereza kapena tithandizira zapangisa kuti mpaka pano nkhani ya fetereza ioneke kuti mwina mutu wake sukuoneka. Pano mvula kwasala masabata awiri atatu ikhala ikubwera, zapereka chiopsezo kwambiri kwa Malawi. Koma tikayang'ananso zokambirana zina zokhudza chimanga chimene chadedwa matraki pafupifupi 14 komanso kasamusidwa ka chimanga kuchokera ku ADMAC kupita ku NFRA ku Nkhokwe, zikuoneka kuti pavumbulukanso zinthu zambiri zosonyeza onena kuti mmene ndondomeko yopezera transporter kapena kuti procurement ya transporter amene anapatsidwa kuti achotse chimanga kuchokera ku Nkhokwe kupita Nkhokwe za ADMAC kupita ku NFRA panalibenso ndondomeko zabwino zija pachizungu amati due diligence. Zikuoneka kuti amene adakhulupiriridwa kuti anyamula chimanga chimene transporter analibenso mapepala okwanira. Tamvapo kuchokera ku parliament kuti ngakhale galimoto zimene zimanyamula katundu ameneyi nazonso zinalibe ziphaso zovomerezeka zija amati ma blue book zidaperekedwa zachinyengo pachizungu amati za fake. Komanso kupatula pamenepo tamvapo kuti pokhala kuti nkhani zili mu court, even transporter yawanena kuti awatu akungokamba yaine kwambiri koma akungozembera. Pali zambiri zimene zachitika sizoona kuti mwina ADMAC kuli chimanga pafupifupi 38,000 tons. Matanzi amene ali kumeneko ndikochepa, ndipo chimanga chambiri chadedwa pali mbava zenizeni musalimbane ndi ine. Zimene zikhala ngati kuti muti dzikoli zikhala bwanji pa nkhani ya chimanga NFRA ADMAC, pa nkhani ya sabuside kuti tigwire mtengo wanji. Izizi zikungotipatsa chithunzithunzi chonena kuti adindo athu nkutheka kuti mwina kagwiridwe ka ntchito nkosatsatira kwambiri ma policies komanso mwina kosalemekeza zimene mwina ngati dziko tingakonde kuti azipanga m'mipando. Mmene muneneramu funso nkumakhala kuti koma tiphulako kanthu chifukwa bena amafunsa pomwepa kunena kuti kodi komiti imeneyi ikachita kafukufuku ameneyo ndiye zithera pati. Benanso nkumati mbuyo mutaona achitako zimenezo koma palibe chimene chogwirika chimabwerako. Tiphulako kanthu kumeneku. Chiyembekezo chathu ntonena kuti komiti imene ikamaliza kafukufuku ndi kuti ilemba report. Report limenelo mokhala mfundo zimene zikuyenera kuti zitsatiridwe zija timati ma recommendations. Tikukhulupirira kuti ma recommendations amene report limene lipereke ndiye kuti apita ku ma department osiyanasiyana aboma, mwina anti-corruption bureau, ku polisi, ku PPDA, National Intelligence Unit amene amafufuza nanga si zavumbuluka zinthu zambirimbiri. Ndi nthawi yabwino onena kuti adindo ma department amenewa atenge ma recommendations amenewo ndi kuchita machawi. Mwachisanzo zokhuza mwina matraki osowa mmene mwina procurement idayendera ndi nkhani onena kuti amene ali ndi mphamvu ya zofufuza achiteno machawi chifukwa ntchito yawo yofufuza ikhala yophweka kwambiri pokhala kuti zambiri zavumbuluka kale, mwina asakhala ndi nthawi yochuluka kuti mwina azifufuza zinthu ngati zimenezi. Koma nkwabwino kuti agwire ntchito yoti Amalawi awakhulupirire pokhala kuti Malawi wina aliyense wakhumudwa ndi mmene za sabuside nkhani ya chimanga ku NFRA ku ADMAC aliyense ngokhudzidwa ndipo wakhumudwa. Ndiye nkwabwino kuti adindo agwire ntchito yona kuti Amalawi awakhulupirire kuti tidawayikadi pa mpando ndipo timawakhulupirira ma department amenewa ndipo ntchito zimene akugwira ndi zokomera Amalawi. Mwina pakutero ndiye kuti zitokhala bwino komano akangoti aphipirise mwina nkuzembaisa nkhani Amalawi ali ndi kudziwa kuonena kuti akubisana ndiye mwina zisafika kwambiri kumeneko koma
nkwabwino kuti pasakhale kukondera chilungamo chenicheni chioneke komanso kupitirira pamenepo dziko la Malawi likhale patsogolo kuti mwina miyoyo ya Malawi ambiri ipite patsogolo monga mmene adindo athu tinawakhulupirira. Mwanena kale kunena kuti mmene zubwerera ku parliamentiku ku komitiku zioneka ngati adindowo ndiye sakutsatira ndondomeko kapena malamulo oyenera, mfundo zoyenera zimene zingathandize kupitisa patsogolo miyoyo ya Malawi. So pano tsogolo lake ndiye likhala lotani, tiziyang'ana kotani tikamapita kutsogoloko? Tinene kuti ngati dziko la Malawi timadalira kwambiri boma kuti litsogolere posamalira miyoyo yathu. Pakomo pathu komanso dziko lathu ngati Amalawi. Misonkho imene Amalawi amadulidwa malipiro akamagula katundu, ntchito yake ndionera kuti misonkhoyo igwire ntchito moyenerera yotukula miyoyo yawo komanso dziko lathu. Zimenezo ndi zimene timayembekezera kuchokera kwa adindo. Komano zikuoneka kuti adindo amenewa kwambiri amakanika kuti alemekeze chisankho chimene Amalawi adapangira. Chofunikira kwambiri nchonena kuti pali maudindo ena amene mwina atsogoleri amakhala mmenemo chifukwa cha mwina kungosankhidwa kuti inu mwina tikudziwani takhalani apa, inu tikudziwani takhalani. Kunena kuti adindo amene azikhala m'mipando azikhala kuti mwina ndi oyenerera kumbali ya maphunziro komanso kudziwika kwawo, kukhulupirika kwawo kuti akhale mpando umenewo. Kuti muone kwambiri mwina ma-CEO kandi ma-directors amene amapasidwa mipando, mwina amapasidwa mipando mwina chifukwa cha mwina kusapota chipani kapena kudziwika mwa njira ina, zimene zimapangisa kuti akakhala pa mpando mwina azichitano mantha kagwiridwe kawo ka ntchito kuti ndi mmene zililimo mwina nkwabwino kuti ndilemekeze zimene adandika pa. Zimenezo zimasokoneza kwambiri kagwiridwe ka ntchito chifukwa experience ndi professionalism ya ma-directors ndi ma-CEO amene apasidwa mipando sikhalapo chifukwa amafuna kuti atumikire za amene adawayika pa mpandoyo. Mwachisanzo nkhani ya AIP tinamvapo mmodzi mwa oyitanidwa kunena kuti koma chiganizo chonena kuti gulese chofunika nchonena kuti adindo athu akhale okhulupirika alimvere chisoni dziko la Malawi. Amene tidawayika pa mpando kuti atsogolere nkhani ya sabuside tidawakhulupirira, ndipo ndalama zimene zidavomerezedwa ku parliament mu April chaka chino tikuyembekezera kuti 109 billion imene parliament idavomereza kuti mwina zipite ku sabuside zigwire ntchito mwamsangamsanga. Amalawi akuyembekezera kumva kuchokera ku boma kuti kodi alimi amene ngochepekedwa chaka chino agwira mtengo wanji pa nkhani ya fereleza. Fereleza amene wakwera kale mtengo pano pa thumba la fereleza ndi 70,000. Kodi ngati sipakhala ndondomeko imeneyi mwamsanga kodi agwira mtengo wanji. Komanso kupatsidwa kwa fereleza otsika mtengo kwa alimi mochedwa kukhudza kwambiri zokolola. Timanena nthawi zonse kuti alimi akolole bwino akuyenera kuti agule fereleza nthawi yabwino, agule mbewu nthawi yabwino kuti mvula yodzalira ikabwera athe kudzala pakutero ndi kuti athe kukolola kuno bwino. Koma ngati angalandire fereleza otsika mtengo, mbewu zotsika mtengo mochedwa, mvula itakhala kuti yagwa kale, agwira mtengo wanji, adzala bwanji, ndiye kuti ulimi sungayende bwino. Ngati tikufuna kuti tidzakhale ndi zokolola zochuluka kutsogolo, nkwabwino alimi athandizidwe pano. Ngati tikufuna kuti tidzakhale ndi msika wa mbewu wabwino kutsogolo, nkwabwino kuti alimi athandizidwe pano. Komanso kudzera mu ripoti la MVAC komanso tikatsatira zimene adodi makhala kunena, Amalawi pafupifupi 3.8 million ali pa chiopsezo cha njala, maboma pafupifupi opitirira 27 muno Malawi. Kodi ndi mmeneno pali mpungwepungwe ku NFRA komanso kuadimaki nkhani ya kupezeka kwa chakudya. Ngati chakudya sichipezeka chokwanira mu nkhokwe komanso madera osiyanasiyana, kodi Amalawi 3.8 million amenewa agwira mtengo wanji. Nde boma ndilofunika kuti adindo amene ali ma department amenewa ku NFRA, ku adimaki, ku agriculture kandi ku dodima asasewerese miyoyo ya Malawi chifukwa cha kulephera kagwiridwe kawo ka ntchito. Nthawi yakwana kuti alikonde dziko lawo, chidule pa nkhani ya kagwiridwe katundu procurement chisakhalepo. Choyambirira tikondeka dziko la Malawi mu zonse. Ngati tapasidwa udindo tugwirise ntchito bwino udindowo ulino dziko la Malawi lipindule mu nthawi imene ife tikutsogolera. Tikatero ndi kuti dziko lathu litogwira ntchito. Koma ndi mmene zilili pano, Amalawi ambiri agwira njakata ndipo chiyembekezo chawo pa nkhani ya sabuside komanso nkhani ya chakudya mosogolera ndi boma ndi chochepa kwambiri. Nkwabwino kuti adindo achitepo kanthu. Kodi adindo amene tapasa mphamvu yoti agwire ntchito ngati zimenezi akamakanika pazichitika zotani, chifukwa ngakhale ku parliament komweko mmene amacheza ndi mkhala pa mpando wa ku NFRA ndi anthu ochokera kumeneko zimachita kuoneka kuti komiti si kukhutira
ndi mmene achitira pa ntchito yawo ngakhalenso ena amene adapita kumeneko tiziyembekezera zotani zikamachitika zimenezi zotsatira zake zizikhala zotani? Chimene chikuyenera kuti chichitike nchonena kuti wina aliyense akapatsidwa ntchito pamakhala zimene womulemba ntchito wamupatsa pachizungu amati ma performance indicators kuti inuyo bwana Mangazi takupatsani kuti pofika mwezi wa Juni muonesese kuti nkhani ya perereza mwayilongosola ndipo yafika motere. Koma kukafika kuti mwina mwezi wa Juni uja wakwana inuyo pa desk yanu bwana Mangazi sipakuoneka tsogolo lina lililonse lokhudza procurement ya fertilizer, mwina nkhani ya chakudya, mwina kuti munkhokwe muli chakudya chochuluka bwanji, mudziyenera kulandira chilango chifukwa chakulephera kwanu kubweretsa marizasi pa desk yanu. Zimenezo zitakupangisa kuti adindo amene ali m'mipando yosiyanasiyana azigwira ntchito yawo pofuna kuonesesa kuti ma indicators kapena zinthu zimene anauzidwa kuti abwerese ngati marizasi azikhala ndi mantha kuti ngati sindichita ichi ndiye kuti nditha kusapitirira kugwira ntchito. Komanso nkwabwino nena kuti amene ayikidwa pa mipandowa kumene azikavomerera kuti alephera kugwira ntchito kapena achita bwino pa ntchito yawo kusakhalenso kwa wandale amene adawayika pa mpando chifukwa ndiye kuti zokambirana zake zikakhala za ndale ndi kuti tsogolo silikhalapo. Mwina pakhale ndondomeko yabwino yonena kuti kalembedwe ka masiwo ndiyenawa mwina so kazidusa ku parliament mwina ku committee ngati ya agriculture amene taonera kuti pakota ina iliyonse kapena pa miyezi 6 azibwere kuzapereka report kuti mudandilemba ntchito kuti pofika mwezi wakuti ndikhale nditagula mwina 50,000 tons zachimanga ndipo pozafika siku la lero ndagula mwina matani 45 5 iwa mwina ndimaliza motere zikatero ndiye kuti mwina ndondomeko ndikalondolondo kakagwiridwe ka ntchito kama CEO ma director ndiye nawo kadzooneka bwinobwino. Koma izi zomangoti nguwoyi kukhala ngati yakuyenerani muthovala khalani apa zikumapangisa kuti adindo mwina azilekerera chifukwa ulemu wawo ndi matamando umapita kwa andale amene awayika pa mpando kusiya dziko la Malawi limene likuyenera kuti likhale ndi zotsatira kuchokera kwa iwowo chifukwa cha mpando umene apatsidwa.